there must be a partnership of the role of men and women so that men and women together are able to accomplish the assignment God gave them, which is to take care of the whole world. And then together, they are able to do this also with the kids. And then, the rest of humanity and the generations of the family will become Christ-like. That is the design of God for family. We must maintain the order of creation with which God created man in our respective families. And this must be now the foundation of an entire nation. Naimbag ken na espirituan rabi tayo amin gagayem ko ken Kristo ket praise the Lord adda tayo man kadto nga gundawayen tapnon adalen tayo iti panursuro iti Dios tayo nasantuan ket I encourage nga rod iti amin nga agbuybuyat ta nga i-share daytoy nga link tayo in our Facebook wall or i-post tayo tapnon iti kastagat adupay iti makakadwa kanya tayo maka-join tapnon sangsang kamay sa tayo amang adal iti panursuro iti Dios tayo. Ket I believe everyone get excited nga mangganmanen no anna iti message ni God kanya tayo tatta alawas wenno aldaw ket sakbay ti ngarod nga mapanid yung message ket agaayam tepe lang sang kabasit pagwat-wat-watan ken pang neutral ko iti nagyan iti mind tayo tatta ket awagak nga ro den ni manong tayo nga MJ tapnon iti kastaget so na iti manglit kanya tayo nga gaayam. Kuya MJ? Praise the Lord. Na imbag nga rabi itayo amin kakabsat ko ken ni Kristo. Yeah, praise the Lord. Dati kakabsat, you can ikwayo di comment section with FB Live, ikwayo di comment section digiti answers tayo. So kas lalang review dati kakabsat ka digiti nalapas nga topics tayon kan digiti umay pa nga topics tayo siguro. Actually, understanding your relationship or your identity with Christ supposed to be that tayo kakabsat. Ito'y questions, dati topic tayo. Sige. So, ito muna kakabsat. According to this John 1:12, ana iti ibagbagana ita. When ana iti panaka-team na dito ay tema na. Dito John 1:12. Is it you are a child of God? You are a friend of God? You are an enemy of God? Or you have a new life in Christ? Sige, mabalintay ganserin kakabsat. Okay, so ano nga ba yung tamang sagot? Najipudpud no nga answer na. Sige lang kakabsat, duwa pa lang dito makikita nga answer.
Okay, ano ti answer na dati kakabsat? John 1:12, you are a child of God. So the identity tayo kan ni Christ, we are children of God. So praise the Lord. Ibasa klat sa J-Top umuna ni Ate Annalyn Guillermo, ni Sis Mayan, ken ni Sis Rihanna Salvatierra de Monteverde. So praise the Lord sa inyong mga buhay, kapatid. Okay, sa next question tayo. According to 2 Corinthians 5:17, sino ka daw kay Kristo? A, you are transformed in Christ, you are a child of God, you are a friend of God, or you are an enemy of God. Sige. Ano ba nga ba ang tamang sagot, mga kapatid? It's you, A. You are transformed in Christ. So may bago na tayong buhay in Christ. Third question. According to 1 Peter 3:18, sino daw tayo in Christ? A, you are a child of God, you are a friend of God, you are alive in Christ, or you have new life in Christ. Ano nga ba ang tamang sagot, mga kapatid? It is 1 Peter 3:18, you are alive in Christ. So, praise the Lord sa buhay ni si Sis Alice Pablo. At dapat nakita nga D. The answer na kakabsat is C, or you are alive in Christ. Next question. According to Ephesians 2:8 and 9, sino daw tayo in Christ? A, you have new life in Christ. You are a child of God. You are justified by faith in Christ. D, you are an enemy of God. Kung papansinin natin, mga kapatid, halos pare-pareho lang yan, tapnuhan tayo malito. Okay, ano nga ba ang tamang sagot? It is letter C. You are justified by faith in Christ. So praise the Lord sa buhay ni Sis Alice Pablo, Sis Alife, and Sis Maristea. Sila yung top 3. Ito na yung final question, mga kapatid. Who you are in Christ? Sige. Last question dito yung kapatid. Kakabsat. Who you are in Christ. So makita itano sa sinuka ken ni Kristo. Ana iti pinakaamom ni sa sinuka ken ni apo tayo nga Hesu Kristo. Okay, merong nang nag-answer, si Sis Mayan, siya ay anak ng Diyos. Any other answers, mga kapatid?
Sige, ni Joshua kano ket isuna ket anak iti Dios. Okay, seems na awan iti na ag-answeren mga kakabsat. So, ana deta, dinamag ko detoy who you are in Christ tapno maamwam no ana talaga ti panakaawat mo ka detoy no sa sino ka ni Kristo. Indeed, kayo lang naman ng Panginoon ang nakakaalam niyan. So, praise the Lord sa inyong mga buhay. Agyaman nagtibiyagyo, kakabsat, iti pa nakipartisiparyo kada iti icebreaker tayo. Praise the Lord. Brad Boy. Thank you, Kuya. Kadayta. Thank you, Kuya. Kadayta nagpintas nga I am, which is a reminder na talaga iti everyone no alive tayo ba talagan in Christ, that we are justified by faith and we are a child of God. And even DJ, conclusion ko mawen no DJ, last nga slide nga, mai-remind no, siya sino tayo kadi, iti Diyos tayo ni Jesus Christ. Kata, I hope everyone kata na blessed ka DJ, nga icebreaker tayo, gan kastapay nga adumanen iti naadal ket tatangarod sakbay tayo nga agidaton iti kankanta iti Dios tayo ag kararag tayo pilaeng. Let's pray. O Dios mi, naindaklan launay pagyamanan da ka kadaytoy akanito nga ingkamanen inpaay kanyami ket adda kami itoy o Dios akas maysa abadim sangsang kamaysa kami nga agdaton ken ka iti kankanta rag-o ket siraragsak kami nga mangitayag dagiti imami ken kanta dagiti nagpipintas a worship songs para itaimatang mo o Lord ket tangarod dalusan na kami ano adda iti mangborboribor iti panunot mi tata, we cast out at all of these in the name of our Lord Jesus Christ tapnon makapag-focus kami talaga iti pinakilain-langin mi ken ka o Dios iti panang-adal mi no siya sino kami ken ka ken no ana iti kayat mo nga ipaubra kanya mi babaen iti biyag nga inted mo kanta kami o Lord ket we pray as well daytoy technicalities ket agbalin it will went well o Lord that daytoy nga online platform mi ket awan iti mapasamak nga interruptions o Lord but rather mas maited kada kami iti adal nga kayat mo nga ited in a short time o Lord in a direct time ket sika nga rod iti maidaydayaw sika ket pudno you are the same yesterday today and forever and you deserve all the glory o Lord. We acknowledge as well iti presensya iti Holy Spirit iti panagbiag mi daytoy iti dawat ken kararag mi tinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Hintay nga rod agkanta, gagayam ken kakabsat, mabalin tayo agsala, ingato tayo dagiti ima tayo, akas sign iti panang angidaton tayo iti biag tayo iti Dios tayo, ket ilid na tayo ni Kuya tayo Charles Mateo.
the song, The Wonder of Your Love. And God with the praises of the people, you delight in the glory of your Son, in the love of the Father we will worship, in the kingdom of God we find our home. The wonder of your love will break the chains that bind us. The power of your touch releases us to worship. Sing out to God, sing hallelujah.
Diyos ti madaydayaw nanipod idi ita ken agnanayon. So it is our Lord nga maken deserve iti tunan iti nagpipintas worship ket amok nga iti amin ket very excited din nga mang-ammo wenno mang-adal iti panursuro nga nai-prepare or panursuro iti Dios nai-prepare kanya tay tatagatan ko nga rod pabayaganen i-introduce ko kanya yon gagayem ken kakabsat iti mensahero tayo tatta nga inaramat iti Dios may isa nga ama ket in terms of MMSyo ij particular ij COE ket nakatagtagari itinagan na because of his achievements and as well all of this ket para iti Lord. Iyabak nga ro din ni Kuya tayo Nathaniel Alibuyog. Grace and peace to all our viewers this evening. I hope everybody are set to hear God's word this evening as we continue our topic series, Your New Life in Christ. But sakbay man ti amin, let us commit this time to the Lord. Let us pray. Father God in heaven, we praise you and glorify your name. Hallowed be thy name, Lord. Lord, thank you for giving us this opportunity to meet virtually and learn again from your words. Lord, grant us wisdom and understanding to fathom your words. Give us a clean heart, a clean mind, O God. Give all the viewers an attentive heart and mind. Speak to them in your very special way, Lord, that they may understand their new life and their new identity in Christ Jesus. Thank you, Father. All these things we ask in Jesus' name. Amen. Okay, so itagon daway intay pag-inadalan ti sao ti Dios nga makita iti 2 Corinthians 5:17. Basahin iti English kunana, therefore if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone, the new is here. Ket netitupiko tayo pinaluwak met ito'y you are changed by Christ. When iti Ilocano kuna tayo napabarukan ken Kristo. Our key verse is short but have a very deep meaning in our life. If your faith is in Jesus, if you have trusted Christ as your only hope before God, then you are new. But what does it mean to be new? You are a new creation in the sense that you are part of the new creation that God is ushering in through Jesus for the transformations of all things. This is amazing, isn't it? A new creation means a new perspective, but how? We should renew or change our mindset, change our heart, and change our lifestyle, and accept that we have a new purpose in life. Ngem sat sa ludsudek man no kasano tay nga makita wenno makuna nga sika wenno siya ket napabaruken Kristo. Ana dagiti pagalasinan wenno pakakitaan ti maysa nga tao ket addaanen ken kuana ni Hesus Kristo. When iso dagitoy dagitay intay pag-inadalan itang kanito. Okay, so iti puntos tayo nga muna na iti change mind. Okay, iti Romans 12:12. So we need to renew our mind. Kabsat no sa sino tayo man ita ket saan nga kasla magic, okay? Ti panunot aramid kapampanunutan tayo ken nasukob gapuanan iti naduma-duma nga factors which may include our family upbringing, our beliefs, traditions, wenno gapo kadagiti natawid tayo nga galad manipud kadagiti naganak kada tayo ken iti agramanen iti makapulpulapol tayo iti bayat ti panagbiag tayo. Ket amin nagaraw tayo ket naggapo kadagiti pamatyan tayo adda dagiti tao nga kuna tayo nga relisyoso at damit dagitay saan unay nga relisyoso ken adda pay dagitay saan nga mamati ti Dios. Ngem sa lusudan tayo apay
gapo kadagiti banag nga na-establisheren iti panunot da. So what do you think has a great impact on your actions or even your eternal destinations? So idi awampay relasyon tayo ken Apo Hesus Kristo, mabalin nga okay lang ti agaramid iti basol nga paulit-ulit gapot ati ammo tayo ket managayat met iti Dios ken nakasagana lata mangpakawan kada tayo. Ngem babaen iti panag Bible study tayo, wenno iti panag quiet time tayo, naamuan yon kakabsat nga our God is just wenno nalinteg iti panangukom na ket hukumen nanto iti tao babaen dagiti nasayaat ken saan nasayaat nagapuanan na. Isu nga idi naamuan tayon daytoy a kinapudno saan tayon nga intulok nga agtuloy tayo nga agbasbasol. Dagiti dadto moment adu ti tiempo nga agbrowse da iti internet ngem madi tayo nga mapuutan nga dagiti mabuybuya tayo wenno makikita tayo iti internet ket pagbalinen na tayo nga insecure iti relasyon tayo ken ni Apo no adda agtor around, for example wenno maaddan ti baro alugan ket impost da iti Facebook anya ti reaction tayo, di ba? Nate ko natin sana all. And sometimes we feel nga kasla na udi tayon ket makarik natay pa yan ti panagpauyo or panagkapoy ket tagibasiten tayon ti bagi tayo agbalin tayo nga insecure. Ngem itata datayon iti sidong ni Apo Hesus Kristo, liklikan tayo dagiti nga banag nga mangrugit iti panpanunot tayo. Kas kinuna namet laing iti Philippians 4:8, what is true, what is noble, what is right, what is pure, what is lovely, think about such things. This should be our attitude, kakabsat. We should have a new perspective, always focus to God. Kas napabaro, nabalbaliwan, then we should have to see others in light of the truth. Instead nga ti makita tayo iti sabali a tao ket te kasasaad da wenno detay madi nga aramid da wenno ugali da maaddan tay kuma iti ayat nga mangiburay iti parabor iti Dios kadakwada, especially datay gospel tapno maaddan damet iti relasyon ken Apo Hesus Kristo ket ma-experiencean da ti talna ken ayat ti addaan iti salinong iti Dios Ama. Ti may kadua ket nate ko natay nga change heart, napabaro nga puso. So kadua na siguro kada tayo ket natangken ti puso na gapo iti kapadasan na mabaling nga nung umsi idi ubing wenno gapo iti rigat iti biag mabaling nga nagundawayan wenno mabaling pa nga nakalakam iti saan na napintas nga sasao wenno panaka uyaw wenno mabaling pa nga adda iti dakkel agura wenno panakabdismaya iti naganak kakabsat kakabagyan wenno gagayem. Dagito iti gapo ti mangpatangken iti puso gapo iti basol. Ti basol iso ti mangpatangken ti puso tayo ang mabalin tayo na saan tayo nga mapupuutan. Okay? Ngem ni Apo Hesus lagligben tayo kuma nga iso na ket natay ti krus tapno pakawanen na amin nga basbasol tayo. Dinalusan na tayo ket pinalaing na tayo. Iso nga kinuna namet lang iti Ezekiel 11:19 pabaruem ti puso tayo ket masursur tayo met iti agpakawan ken agayat iti pado tayo nga tao. Yes, kunana, I will remove from them their hearts of stone and give them a heart of flesh. Ikatekto iday ti baro a puso ken baro a panunot. Ikatekto ti bimatu a puso daket so katakto ti puso a natulnog. Kasta met kumati napalukneng ti puso tapno iti kasta ket maawat tayo dagiti kinapudno nga sasao ti
Diyos. Saan tayo nga patangkanen ti puso tayo, kundi kas naawat tayo ni Apo Heso Kristo, iti panagbiag tayo, pabarwen tayo metin ti puso tayo. We need to have a changed heart. Allow Christ to change our heart. Ti may katlo nga puntos tayo tanga malem, natay ko natin nga change life, napabarong nga biyag. Ket makita tayo ti Galatians 2:20, when dati ket agbibiyag tayo para kadagiti na inlubungan at arigagay, when ragragsak. Nakapokus tayo ti panagpabaknang at dapat natin pagka materialistic tayo, kapunta saan tayo pa'y namuan ti kinapudno. Idi ngemitan, tamo tayo no amin nga kinapudnon, mo tayo na jay, kung kuna jay Bible, nga amin nga dakada tayo ti rabaw ti daga ket temporary laeng. Saan tayo nga maitugot, ijay langit. So, hantay ko mga rod nga ibusen ti piksa tayo para laeng kadagiti bambanag nga aging galaeng ditoy lubong. Kas kinunan ni Pablo, manipod na muan na ni Kristo ket naawat na ti panagayat ti Kristo Jesus ken kuana sindadaan isunan nga nagserbi ken Kristo. Siguro nalabit kunayo met special dagiti daduma agtulnogak no one exam ko kuna dagiti estudyante non conflict ko kun namin dagiti other nga mga opisina when no awan ti deadline ko no dapat dagiti sa bali no nasingpet ti asawa ket daduma pay nga condition, okay, nagatuting amin ti condition tay nga agtulnog iti Dios ngem ti maysa nga nabalbaliwan nen ti panunot ken puso na agtulnog ken Apo iti amin akanito taday Holy Spirit nga tulong ken mangpapigsa kanyana ket maramid tayo met daytoy babaen iti pamati no pudpudno ti pamati tayo ken Apo Heso Kristo saan kumangarod nga narigat nga ipaay tayo met iti biag tayo ken kuana babaen iti panangi rawagawag wenno ti pinangiburay iti sasao ti Dios kadagiti saan pay nga nakangeg iti ebanghelyo ken mapang tulong tay pay iti sabali nga umuneg pay iti panakaamamuda met ken ni Apo Heso Kristo. So usaren tay na ti biag tayo ngagserbi ken Apo Jesus nga isu ti nangiburay ti biag na para maaddan tay ti barong nga biag. Kaya ti Dios nga maamuan tayo nga agbiag tayon para laeng ken Kristos nga saan para iti lubong. Agbiag tayo for a new purpose and part of that is our mission to reach the whole world. The message of Christ is entrusted to us, kakabsat. Let us therefore be ambassador for Christ to other people. Ito man iti pagtaingan, iti eskwela, iti opisina, wenno sa dinuman nga pakaidisuan tayo, wenno ayan tayo, alaen tayo dayjay nga gundaway nga mangiburay iti sasao ti Dios ti sabali nga tao. This is our new life. This is our new perspective in life. Ket saan tayo nga sayangen deti nga life nga integ kini ti Apo Dios kada tayo. Let's embrace this new purpose of our life, that is to be used by God to reach the whole world. Okay, so the challenge tayo tatanga malem o no rabi ito muna change mind na pabaro nga panagpampanunot when ti panagbalbaliw ti tao ket mangrugi iti panakabaro ti panunot na anya dagiti kapampanunutam opinyon, pamatyam, panagrasarason, pinabaliwen ni Apo Heso Kristo. Di may kadua na tay change heart napabaro puso. Napatangken ti puso babaen kadagiti basbasol mararamid ket saan tayo makapagtulnog ken Apo Dios. Ngem kabaelan ti Apo Jesus
paluknungen ti bimmato a puso tapno makapagtulnog ken kuana. Anda kadipay lang pagdudwam iti daytoy. Ti may katlo nga challenge tayo na tay change life na pabaro nga biag ti putpudno nga naka-appreciate iti panagsakripisyo ni Apo Hesus Kristo ken panangited na iti biag na para iti tao ket sistalugod met nga mangted ti biag na nga agtulnog iti Dios. Ti panakabaro iti panunot ken puso ket mangitunda iti pudpudno nga panakabalbaloy iti biag. So anya pay nga rod ti pagkurangam iti panakabaro iti biag mo ken Kristo. Anya ti aramidem tapno pudpudno ti panakabalbaliw ti biag mo. Okay, so alain tayo detoy nga talo nga challenge nga or na applications ta tayo nga malem ket sukimaten tayo ti biag tayo ket mamatiak nga ni Apo Hesus Kristo ti mangted king kating baro nga perspective mo gayem. Just allow God to search your heart, to search your mind, and you will experience this new life in life. So, neta ti pagpatinggan ti nagdiscussion tayo tatang amalem. Kaya once again, God bless to all of you. Diyos ti madaydayaw. Praise the Lord. All glory to our living God. Ket DJ nagpintas ket ko lang i-emphasize ulit and ulitin DJ inbaga ni Kuya tayo, Kuya Nathan, agbiag tayo for a new purpose, and part of that is our mission to reach out the whole world. Praise the Lord. I hope and I believe iti amin ket na challenge kadagiti nagpipintas a panorsoro iti Dios tayo. Ket tatangarod intayo denggen iti panaka ited iti ebanghelyo ti Dios tayo babaen iti biag ni Ate Charlene Domingo. Ate? Kayo aming gagayem, naragsakak man, no may mangipakaamu kada kayo iti nakapinpintas, pinuna kayo importante nga damag, mangipanggep, iti panakaisupli, iti naperdi nga relasyon, iti tao kan iti Diyos. Ngem sakbay iti amin, siya gayam ni Charlene Menushawi, agtaway iti 24 nga taga Sorsona. Surugyanak marod, iti Diyos ket ayat, nadalos, nalinteg, ket kupa na iti biyag. Pinarsuwa iti Diyos iti tao kalanglangana, akas kinuna na di Genesis 1:27, iti kasta, pinarsuwa iti Diyos iti tao kalanglangana, pinarsuwa na ida akas lalaki ken babae. So iti original a disenyo iti tao pagkaslama lang iti Diyos ang managayat, nadalus, nalinteg ken addaan iti biag nga agnanayon. Ngarod, adda iti physical ken spiritual nga relasyon iti tao ken iti Diyos dati. Ngem deta nga relasyon hanga nagbayag na putol, apay nga min gaputi makunkuna nga basol. Ti basol iti nangsina iti relasyon iti tao ken iti Dios. Akas kinunana iti Roma 3:23, tay suda amin ket nagbasol da ket nagkurang da iti dayag iti Dios. Ket no inte kitayen iti 10 nga bilin iti Dios nga mangipaneknek nga pudno nga managbasol iti tao, mangibaga karod kadigiti sumaganad. Kinunana di Exodo 20 ti makadwa nga bilin, di mo aramaten itinagan ko iti dakes a panggep, tasyak ni Yahweh a Diyos mo, dusaik mo sa sinuman a baring-baring iti panangusar na itinagan ko. Ket ada digiti gundaway nga iti tao mausar itinagan iti Diyos, iti baring-baring akas kuman makigtot iti tao, nagbalit nga ekspresyon dan iti ay apo a Yahweh no ay Diyos ko manangaasi. Ket deti nga rod nga basol gagayem ket adagan ti makunkuna nga supapak. Supapak o resulta iti basol. Kinunana di Roma 6:23, iti supapak iti basol iso ni ipapatay. So adda nga nga klase iti papatay gagayem, physical nga ipapatay dahil iti panakapugsat iti anges iti tao, spiritual mod nga nga ipapatay dahil mod iti sisibiyag iti tao, ngem gapu iti basol na sina iti Dios iso nga natay iti spiritual. Ket kalpasan matay iti tao, sumamot iso na ti makunkuna nga ukom. Nalawag nga kinunana di Hebrews 9:27, nitudling amatay iti tao ti maminsan ket kalpasan na ukumon iti Dios. Ket anya nga rod iti ukom iti tao matay iti physical ken spiritual.
Kinuna na di paltiing 21:8, ngem nakabutbuteng to ti pagbanagan dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti naderrep, dagiti mamapatay, dagiti manakikam malala, dagiti managanito, dagiti agrukukbab iti jujusen, ken amin nga ulbod, agyan danto iti danaw nga gumigil ayab nga apoy ken asopre, nga isu iti makadwang ipapatay dahil iti mauawagan nga impyerno. Ket uray pay gayan ti panagswiti gagayem ket qualify nga mapansa ti impyerno. Consider pay nga mamapatay iti maysa nga tao no uraem iti pada na nga tao. Akas kinuna nga minji sa una iti umuna nga Juan 3:15, mamapatay ni susinuman amang gura iti pada na nga tao muyumet nga iti mamapatay ket awan ken kuana iti biag nga agnanayon. Ngem ita kayat iti tao maisadig ulit iti Dios nangarapid nga iti tao dagiti wagas nga tammuda dagiti pakaisalakanan ta. Dagiti nga rod dagiti sumaganan. Umuna, agaramid iti nasayaat, agsingsingpet, agpakaedukado ken agpakarelihiyoso. Nasayaat met digitoy nga aramid iti tao ngem saan nga isu iti umno wenno isu iti rason na tapno maisubli iti naperdi nga relasyon iti tao ken iti Dios. Anya na nga ron, kinunanan di Efeso 2:8-9, tagapu iti parabor iti Dios na isalakan kayo babaen iti pamati. Saan nyo nga insalakan iti bagiyo, gapu kadigiti naramid yo, insagot kada kayo iti Dios iti panakaisalakan tapno awan iti mangipasindayag iti detoy. Gapu ti Dios ket managayat, nangaramid nga ron isunan iti solusyon tapno maisubli iti naperdi nga relasyon iti tao ken iti Dios. Kinunanan di Juan 3:16, gapu ti kasaunay nga panagayat iti Dios iti lubong wenno ti tattao, inted na iti bugbugtong nga anak ni Hesukristo, tano sa sinuman ang mamati kay kuana saan amatay no diket agdag nga agnanayon. At ang arod talo nga pamatyam may panggep ken Hesukristo, kuno na ij Marcos 1:1, ni Jesus anak iti Dios. Ti makadwa nga pamatyan kinunanan di umuna nga Pedro 3:18, na minsan anatay ni Kristo ang maipay iti amin tapno mapakawan digiti basbasol tayo na tayo iti nalinteng nga tao gapu kadigiti nakillo tapno mayasideg tayo iti Dios napapatay iti baging napagungan iti espiritu. Anya nga ti kayat nangasawen iti napapatay iti bagi. Ni Jesus a Dios nagbalin a tao, nilan sa iti krus amin arigat tuog insulto nga dusa nalak-amin kumay iti tao nilak-am iti Dios detoy. Ket babaen iti dara na nga nagayo sa J cross na ugasanen wenno napakawanen dagiti basbason iti tao. Ken iti makatlo iti umuna nga Korinto 15:3-4, ni Jesus nagungar iti makatlo nga aldaw nga mangipaneknek nga isu na ket pudno nga Dios. Nalpasan iti solusyon iti Dios, anyabot nga ron itatati dapat nga obrahan iti tao. Nalawag nga kinunana di Juan 5:24, na sa sinuman adumngeg ken mamati ti Dios ama nga nangimbawon ken Hesukristo, maadaan nga ron iti talo nga kari. Umuna nga kari, maadaan iti biag nga agnanayon. Makadwa, santo na maukom, ken iti makatlo, nalasat na ni patay ken semre ken iti biag. Deti tatati sitwasyon iti tao tanu uray na baknang ka wenno nakurapay iti imatang iti Dios ket amin digitoy ket natay. Ket adda nga ron imbitasyon ken ka iti Dios kinunana jay paltiing 3:20, dinggem adda nga agtaktak tertiruar ket agtuktuk-tukak tiruangan no sinuman ang makangeg iti timig ko lukatan na tiruangan sumurek kakto ti balayda ket agkalanglang kamtu amangan. Tipudno nga mamati ket awaten na deti nga imbitasyon iti Dios. Duala nga ruting kaubraen, paduyak-yak mo ni Hesukristo babaen iti bibig, ken patsem iti puso nga pinagungan iti Dios. No umanamong kas agdesisyon ka nga rod kabsat, ket surutan na ka deti maysa nga kararag. Anyat nilaon na deti nga kararag, aminem nga sikakit managpasol. Dumawat ka ti pamakawan iti Dios ken awatan isuna akas Dios ken manangisalakan iti biag. Mararag ta nga rod. O Dios ang manakabalin amin, aminek nga siakket managbasol. Ket itatang agundaway, dumawat nak iti pamakawan mo. Mamati ak, nga ni Hesukristo, natay sa J cross, gapu kadigiti basbasol ko, ket mamati ak pay, nga isuna ket nagungar iti makatlo nga aldaw. Itatta, lukatak iti puso, ken iti panunot ko, awaten ka akas apo, ken manangisalakan iti biag ko. Agyamanak iti baro nga biag, nginten mo kanya, ken agyamanak pay iti banal na espiritum, nga isu iti mangidirect kanyak itus usto nga dalan. Ket deti nga ron ti idawat ko, ken ikararag ko itinagan ni Jesus. Amen. Praise the Lord.
And praise the Lord pay iti kaadda iti tumunggal may stata active ngagdengdengeg iti panorsoro iti Dios tayo ken kastapay iti ebanghelyo na katatangarod intayo iti announcements dagiti naduma-duma nga maang-angay iti ministry tayo. Umuna is Lifeline so daytoy every Wednesday from 6 p.m. to 7 p.m. Nag-start tayo datay iti 6:15 ket be reminded gigayem ken kakabsat nga baka isunton iti pattern manen nga panag-start tayo. Next is Lifeline topic review. Daytoy matket maang-angay from Thursday to from Thursday to Thursday matlaeng ngam awan iti Sunday na. Next is DIPF, first Saturday of the month. Daytoy iti pamapigsa tayo pay iti spiritual life tayo. Ket mangan tayo iti sasao iti Dios Matthew 4:4. Ijay iti pakasapulan tayo iti pudno nga makan. Next is Freedom in Christ or EGR tuno April ket amuan dayto no anay exact date na may announce to gigayem ken kakabsat. Tapos Sunday worship service is adda iti live tayo and adamot iti face to face. Just like our FB page and YouTube channel ket click the notification button that nanitigas tagat ma-remind tayo iti amin nga mapaspasamak. And deti DIPF tayo ket adda iti face to face nan gigayem ken kakabsat ijay to pasukin tuno April to ket makikonnect tayo lang kadagiti leaders tayo ket let's meet everyone tuno Saturday. Tapos iti exact date naman iti FIC tayo gigayem ken kakabsat ket April 30, 2022. Tapos adapay iti Pisol class tayo every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. And let's pray met nga danto met iti face to face na dayto yan. Kaya tatangarod awagak ni Kuya tayo, Kuya Nathan kat non i-close na dayto nga panagkakadwa tayo iti maysa kararag. Okay? Sige, siyak iti ag-close in a prayer gayam higayam kakabsat. Let's pray. Diyos mi, manakabadin launay, we thank you for thy words. Ket pudno nga matransform kami talaga iti pagayatam babaen, iti panang adal mi, iti sasaom o Dios ket paadal mo nga rod iti love relationship making ka ikan na kami iti puso nga willing nga agbalin nga ma-set apart o Lord para iti gospel mo ket ma-stretch spiritually para iti training nga inted mo kada kami o Lord. Yes, indeed that we are a new creation in our Lord Jesus Christ and we have this freedom from any burdens nga na padasan mi idi ket tulungan na kami nga rod o Lord tapno nagbalin kami nga godly iti imatang mo ket maited mi iti bagimi as pleasing sacrifice ket pudno o Dios nga maayatan ka kanyami. We thank you iti aglaplapunusan nga ayat mo ken di agbalbali o Lord nga panangi-feed mo ken panangipakitam iti panagayat mo kada kami ket si kangarod iti mangted kanyami iti kinasirib tatnon iti amin nga adal ngin kami maalala ket ma-stormy ket mai-apply mi as a genuine Christian, O Lord. We praise you, we honor you, we glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen. Sige, sagbay tayo nga rod nga agsisina, gagayam ken kakabsat, agkanta tayo pa lang iti closing song tayo. And sing this song forever.